Práktikamente ora un hóben kai den man di hustisia, anto ku e tin ku bai paga su kondena na kia, e no ta haya e hèrmèntnan manera debe ser na un forma efisiente i efektivo pa e hóben aki por reintegrá bèk den sosiedat i asina pa bo evitá ku e ta bira un residivista bèk na na despues di un korto tempu. Dus esei ta un parti hopi importante. Tambe problemátikanan ku a bin dilanti i ku nos komo parlamento a puntra esnan presente na ki forma nos lo por yuda nan, pasobra práktikamente nan ta pidi mas personal pa asina nan por hasi e trabounan ku na e momentonan aki nan no ta disponé di personal. Dus nos ta bai wak kon leu nos por yega ku esei. Banda di esaki, tambe un problema grandi ku nos tin na pais Aruba ta ku un hóben òf un adulto hóben ku kai den un problema di hustisia, bo tin e parti di ku nan ta stigmatisá su persona. Dus ora ku e kaba di paga su kondena, anto ku e bai riba òf hasi petishon òf solisitá pa drenta bèk den mundu laboral, esaki ta bira hopi difísil. Ku na sierto momento e persona aki ta kai bèk den e mundu deletivo. Ki señor ta opiná riba e situashon di azv eigen bijdrage ku ta na kaminda? Awe tardi nos a sinta di parti di frakshon di mas atrobe a indiká nos preokupashon. Nos preokupashon di mas grandi ta ku na inisio di siman aki nos a haya e konsepto di LB-Ham. Pero na mesun momento nos di fraccion na e presupuesto di 2021 y 2022 nos a puntra of mi persona a haci e pregunta of fraccion mas a haci e pregunta aki na minister di Salubridad over di e vangnet. Anto te dia di awe no tin un contesta concreto ken nan of kico ta e criterianan cu un ciudadano mester por cumpli cune pa asina bini na remarca di e vangnet aki. Kico ta e criteria? Salarial si ta e ta sufri di un malesa crónico, pasobra nos tin cu wak cu na final di dia si esaki no ta bon delineá, esakinan tin cu bay man den man cu otro.